Asūriyatha guṇe Takkhise namāmi bhante. Issahaṃ bhante, Aṅguttara Nikāye Catukka Nipāta Pāliyaṃ Maccalāvake āgataṃ Tamottama Suttantaṃ desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Tamottamaparāyaṇo, tamojotiparāyaṇo, jotitamaparāyaṇo, jotijotiparāyaṇo. Kathañca bhikkhave puggalo tamo hoti? Tamaparāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule pisācāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nissaṭṭhakule vā raṭṭhakārakule vā pukkussakule vā daliddē appannabhojane kathīravuttike yathākathīrena kāsijāto labhati. So ca hoti dumbanno duṭṭhasīko oghatiṇṇako bhavābādho kaṇho vā kuṇi vā kiṃsu vā paggāhato vā na labhi annassa pānassa vaṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyavasatthapādīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedāparaṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo tamo hoti tamaparāyaṇo. Kathañca bhikkhave puggalo tamo hoti jotiparāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule pisācāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nissaṭṭhakule vā raṭṭhakārakule vā pukkussakule vā daliddē appannabhojane kathīravuttike yathākathīrena kāsijāto labhati. So ca hoti dumbanno duṭṭhasīko oghatiṇṇako bhavābādho kaṇho vā kuṇi vā kiṃsu vā paggāhato vā na labhi annassa pānassa vaṭṭhassa yānassa mālāgandhavilepanassa seyyavasatthapādīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. Taṃ kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyattha bhedā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upappajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo dhammo hoti jotipārāyaṇo. Katthañca bhikkhave puggalo joti hoti dhammapārāyaṇo. Idha bhikkhave ekeso puggalo ucche kule paccajāto hoti, khattiyamahātalakule vā, brāhmaṇamahātalakule vā, gahapati-mahātalakule vā, atthi mahadane mahābhoge bahudhā jātarūparajate bahudhā veṭupakāraṇe bahudhā dhanadāne, so ca hoti abhirūpo dassanīyo pāsādiko paramāya vaṇṇapokkhalāya samannāgato lābhī annassa pānassa vattassa ñāṇassa mālāgānāvilepanassa seyyavasatthapādīpāyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upappajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo joti hoti dhammapārāyaṇo. Katthañca bhikkhave puggalo joti hoti jotipārāyaṇo. Idha bhikkhave ekeso puggalo ucche kule paccajāto hoti, khattiyamahātalakule vā, brāhmaṇamahātalakule vā, gahapati-mahātalakule vā, atthi mahadane mahābhoge bahudhā jātarūparajate bahudhā veṭupakāraṇe bahudhā dhanadāne, so ca hoti abhirūpo dassanīyo pāsādiko paramāya vaṇṇapokkhalāya samannāgato lābhī annassa pānassa vattassa ñāṇassa mālāgānāvilepanassa seyyavasatthapādīpāyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upappajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo joti hoti jotipārāyaṇo. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Pañcamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Oṇātoṇattasuttaṃ sessayissāmi bhante. Cattāropi bhikkhave puggalā tthanto saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Onā tonato, onā tuṇāto, onā tonato, onā tuṇāto. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā tthanto saṃvijjamānā lokasminti. Satthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.